Ito daw. Sige, amo na itong big letter G. Sige na, hindi dito blue line. Blue line. Na, sige. Oo, sige, tuldok. Letter C naman. Very good. Letter A. Para tagan ka ini. Sige na, sige na. Sige na, ayun na pag kinuha malanga kanjigo kahit nagsusulat. Blue red line, red line, red line. Para tagan ako ini. Ay, very good. Sige. Letter J. Very good. Wala, karet. Sige na. Letter E. Sige, letter F. Wala, karet-karetan. Sige na, sige. Adi mama. Letter E. Wala, ka very good man, ate. Wala, wari kulangin. Ay. Man. Wari ansapitan or blanco. Ni daw. Kuha ni daw. Na. Kulangin. Ay, tuman. Butang didabot nga. Ay, pagpara, suratin na. Adi? Diri, adi man. Dida ibutang. Kulangin ay. Diri. Sapitit R. Sapit? Okay. Tuldok.